Entertainment Koke. Tani tokomna miya sabaho sabab yo jenna ayon kenyas toko kana makamno behi gananjiro kota sinjete rona biburu kota sinjete rona biburu sabaho gargar bahudisa tokuman ojelchu nubasa bilisa walingo kodina partilen siyasa tokuman ojada lammi bu abusa nama wadigale lammi bilisomsa tokuman ojada lammi bu abusa nama wadigale lammi bilisomsa dawalin dabo Kilam minope yaga waljeseso oda tagatafi kumangin domo kumangkam na duro alon ni hubate rakabaru ero oramoda jabadu jajabe samni waltehe indomu jalkabe amanan ulatan jalawan kalesa galmangay ukate dubugo tanarsa Domun dagatamto sena khesi bonsa tarayyo ummata ero ya kerensa abin kenya se rabbi simil kaisa umninu rambohin ero no babysa umninu rambohin ero no babysa tani to bomna miya sabaho sabab yo jenna ayon kenyas toko kana magamno behi gananjiro kota sinjete rona biburu kota sinjete rona biburu Tama wal godun naman kan nugeba hukuman kindomu nobeli dafsaba ayon tadasada hanelam ogiltu jara abagada ayon wagogutu tokum majabeta tana kabatu jara abagada ayon wagogutu tokum majabeta tana kabatu tang kumatama ayo kanap dume mayo bisa abdu salamume ira kayo peda abdu samadame abu bakar musa abdi ko pedamne wali galudabe lammi wali diku ibi wali jare lammi bazadebu aka yusuf sheikh john ali mikhaeli abdullah mashekha abdu malik dawi Jamal Suledabi Oto Wankakani Jahane Damatan Walkodu Lakisa Yinni Kawarkanan Senen Nubalesa Tokum Majabesa Makinya Basa Tokum Majabesa Makinya Basa Tani Tokumna Miya Sabaho Sabab yo jenna ayon kenyas toko kana magamno behi gananjiro kota sinjete rona biburu kota sinjete rona biburu
walaala mudanne gargar faca'uudhaan jaaleen tuufatamne osoo tokkummaadhaan qabsoo finiinsine waggaa meeqa dura ergaa bilisomne lammii babbaafne ergaa walamuune waggaa meeqa dura ergaa bilisomne lammii babbaafne ergaa walamuune ummanni Oromoo sirna gadaan bulu addunyaan dhufe fakkeenya raalaadhu yaadaate gootummaa lammiin kiyya qabu nuufatti gadheen akka waan nu caalu namooti hoosiidha siitiisa yaa bombi jaleensa fuunbeetu bineensa salaabii erbeen kalee dhufte turtiin isooratu Tigraay keessa dhufte nurratti nalbaatu qabeenya nu saamte gamoon ijaarratu kan dabre raabara walii galaa dafaa injifannoo qabna dharraan kana qofa bilisummaan keenya tokkummaadhaan dhufa bilisummaan keenya tokkummaadhaan dhufa. Entertainment Koke.